Maray na banggi po sa indo mga tugang. Matindog po ang gabos para sa opening hymn kang novena to St. Jude Tadeos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you in each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle St. Jude Tadeos before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle St. Jude Tadeos, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven, and all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you in love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, O give you the power to do miracle for the benefit of mankind. Offer my prayers to the giver of all good, and it be His will. Help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your most powerful intercession.
Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through St. Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or home, so say work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and those who join us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Tadeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind. In the most desperate cases, come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and reputes of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Pamibilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, ulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Ulikan sa imong pangataman, sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin ulikan sa imong kadonongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan asin nautoban sa imong kabutan, na atamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, ulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaaban. Uli kaini, naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kung di ka mamumuto na Ama. Sa saimo kami minaagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligroning mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kang sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. The angel of the Lord declared unto Mary, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection,
through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Please sit down. Sa liwat Diyos marahay na banggi po sa indo mga tugang. Ngunyan po, Miyerkules, ika-31 simana sa ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong mga mass intentions, iyo ang mga minasunod. Thanksgiving offered by Gismondo family, Tooth Fairies Dental Clinic, Angeli, Ning Chato and family. Thanksgiving for Saint Benedict and Saint Jude, offered by Bernard Paulo Revivar and family. Thanksgiving by Marife Nunez, Maria Ana Bolaños and family. For the priestly ordination of Sigrid Rusin, offered by Christina and Ada Dizon. For the special intentions, continuous healing of May Joan Gismondo, offered by Gismondo family. Special intention by Angeli. Total healing of Mark Joshua Chato, offered by Ning Chato and family. Special intention offered by Ida Rosero, Princess Ibora. For early recovery of Emma Stephanie and family, offered by For early recovery of Emma, offered by Christian Ray Morasa and family. Special intention offered by Stephanie and family by Anonymous. For eternal repose of the following souls: Elias, Maria, Benedicto, Nelia, Corazon, Grace, Elmer, Danelo. O dulot kang Zoraida Azul, Joel Ramon All Souls, Jeremiah Senior, Marta, dulot kang Luveres family, Salve and All Souls in Purgatory, dulot ni Ning Chato and family, Erickson by Annie family, death anniversary of Alexander by Gunaw family, Florencio Senior by Marifi Nunez, Merna Chanki, Lourdes, Leia and All Souls by Mr. and Mrs. Eddie Chan, Florencio Senior by Marife Nunez, Father Nong Bienvenido, Jennifer Grace Jose Cesar Disderla Perfectato, Dominiclana Nancy and All Souls by Stephanie Nieva. Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos, as awiton niya to, an awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu, Sa pagdebosyon tango niya nabanggi ki San Judas Tadeo, patron kan mga nawawaran nin paglaom, nagsasarig kita sa mahal na Dios, siya na namumuot, nagpapahiling nin pagkaherak sa to. Ako untaan sa tong mga kasalan, magsarig sa iyang kapatawadan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa inyong mga tugang,
nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo ang apostol San Judas Tadeo. Itugot mo na ang sa iyang mga pamibi, danay lugod na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul pa ang magtubod sa imo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon. Pagbasa na ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Kita ang tunay na banwaan nin sirkumsisyon. Kita nagsasamba, susog sa Espiritu ng Diyos. Nagmumuraway kita diyang kay Kristo Jesus, dai kita nagsasarig sa laman. Minsan nga ni ako nakakapagsarig man sa laman. Kung igwanin si Isay man na nagohona, na siya makakasarig sa mga bagay ni laman, ako labi pa. Gikan ako sa Israel sa tribo ni Benjamin. Sarong Hebreyo nagikan sa magurang na Ebreyo. Ako pinagturi sa ikawalong aldaw asin susog sa tugon, ako sarong Pariseyo. Labi-labi an sa kong pagmakulog kan tugon. Mala ta pinapasakitan ko ang simbahan. Kung dapit naman sa katanosan, napasado sa pag-utob kan tugon, ako dai nagkulang. Alagad, ang mga bagay na pinaghuna ko kaidto, na ang pagpinakinabang sa sakuya, ngunyan minimidbid kong daing pakinabang dahil kay Kristo. Bako sa naiyan, kundi ang gabos na bagay, binibilang kong daing halaga, huli kang kalangkawan kan pagkamidbid ko kay Kristo Jesus na sakoyang kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-ugma ang mga puso na naghahanap sa kagurangnan. Magugma ang mga puso na naghahanap sa kagurangnan. Mag-awit nin kaumawan sa kagurangnan, irukyawan sa iyang mga ngangalasan, magmuraway sa iyang banal na ngaran, mag-ugma kamong mga naghahanap sa kagurangnan. Magugma ang mga puso na naghahanap sa kagurangnan. Nagsarig kamo sa karigunaning kagurangnan, danay siyang paglingkudan, girumduma ang mga gibo niya ngangalasan, ang mga kahatolan na sa iyang itinaram. Magugma ang mga puso na naghahanap sa kagurangnan. Kamo kapag arakian ni Abraham sa iyang mga surugoon, mga aki ni Jacob sa iyang mga pinili, ang kagurangnan iyon sa tuyang Diyos sa bilog na daga kukuyugon an sa iyang kabutan. Magugma ang mga puso na naghahanap sa kagurangnan. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. An mga publikano, asin mga parakasala, nagrani sa paghinanyog kay Jesus. An mga pariseo, asin mga eskriba, nagurumod-gumod, na ansabi, ang tawong ini nagaako kan mga parakasala, asin nagkakakan sa kaibahan ninda. Kaya inusit ni Jesus ining parabola. Kung saro sa Indo, igwang sanggatos na karnero, asin ang saro nawara, dai daw niya babayaan sa kadlagan, ang siyam na pulo may siyam, asin hahanapon ang nawara, sagod na sa iyang makua. Asin kun makua, maugmang dadarahon sa abaga. Pag-abot sa harong, aapodon ang mga katuod, asin mga kanatad. Dangan masabi, makipag-ugma kamo sako, na ako ang karnero na nawara. Siring man sinasabi ko sa Indo, urog na ipag-uugma sa langit ang sarong parakasala na nagsusulsol. Kisa sa siyam na pulo may siyam na banal na dahi nagkakaipong magsulsol. Kung may 10 monedang plata asin nawara ang saro, ari na babae anday magsulo kan ilawan, magsighid kan harong, asin maghanap sagkod na makua. Asin kun makua, aapodonan sa iyang mga katuod asin kanatad. Dangan masabi, makipag-ugma kamo sako, nako ako ang moneda na nawara. Siring man sinasabi ko sa Indo, ipag-uugmas kan mga angheles sa nin Dios, ang sarong parakasala na nagsusulsol. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Kan banggi po, kan nakaaging October 22, day inaasahan kan mga tao duman sa Naga, nadadagusoon sinda nin hararom na baha. It was by far the worst flooding in recent memory. Sa katahawan kan baha, igwang sarong ama, nakaiba ang duwa niyang aki. Sarong soltero, sarong sadit, ang bunso, babae. Sabi kan ama sa bunsong babae, ano man ang mangyari ngunyan na banggi, tandaan mo na padaba ta ka. Nagsimbag man po tulos ang aking babae, sabi niya sa iyang ama, opo, daddy, padaba ta ka man po. Dangan day po nahaloy, linaog na ang harong ninda kan nagraragasang baha, inanod ang duwang aki. That was the last time they will see each other. Dain na sinda nahiling kan ama, dahil kan uran asin diklom. Salamat sa Diyos, nakakabit ang ama sa sarong kahoy, kaya dai siya nakasabay na inanod duman sa mga aki niya. Pero kung pwede pa sanang butasan niya ang kahoy, kung pwede pa sana na languyon, ruripon niya ang baha, tangani sanang mahanap ang duwang aki, gigibuhon kan ama. Asin dahil nawaran na po nin paglaom ining ama, sa tahaw kan salak-salak na pagal, lipot, pagkatakot, dagit, kamunduan, nakaisip siyang mga G. Sabi niya, kagurangnan, pahagad man po nin milagro. Tabangi man po ako, ta nauubos na ang kusog ko. Kunda ko man mako agiraray ang duwang aki ko, at least give me one of them. Tauwi man po ako, maski sarong aki na sana. Pakalipas po nin sarong oras, nakasakat ang ama sa atop kan sarong harong. Nagkurahaw siya, inapod niya ang ngaran kan duwa niyang aki.
and he heard a small voice calling out to him. It was his son. He found his son, only his son. Tinatawan po kita ngunyan ni Jesus, digdi sa Ebanghelyo, nin duwang parabola. Duwang magayon na istorya, manungod sa mga nawara, dangan nahanap, nakua. The parable of the lost sheep and of the lost coin. Sa inot na istorya, ang marahay na pastor, binabayaan niya ang 99 karnero, 99 sheep, tanganing hanapon ang sarong karnerong nawawara. Sa ikaduwang istorya, sarong babae, dai nagpundo sa kakahanap sa bilog niyang harong, kan sa iyang nawawarang barya. Both stories of Jesus tell us about a deep commitment to finding what is lost. Kung mahalaga man talaga sa imo ang sarong bagay o sarong tao, mahinguwa kang maghanap. Pero digdi sa istorya, garungan ni kun hihilingon, this kind of commitment to finding the lost seems almost irrational. Si Simon na pastor, an mabaya kan ataman niyang 99 karnero para sa nasa nawawarang saro. O si Simon ang tawong hahalughugon ang bilog na harong, tangani lang makahanap nin kasaro-saruing barya. Indeed, it may seem irrational, but it is only irrational until you find yourself as the lost sheep or the lost coin. Pag ika na ang nawawara, bakong ikinakaugmakan puso na igwang naghahanap sa imo? Pinapahiling po sa tuya ni Jesus sa duwang istorya pong ini, kung paano mamuot sa tuya ang mahal na Diyos. God's love is proactive, not passive. Buot sabihon po kan pagkamuot na proactive, ang Diyos, di isa na po naghahalat na magbalik kita sa iya on our own initiative, sa sadiritang buot. Kundi, siya mismo ang enot na naghihinguwang maghanap sa to, tanganing makabalik kita sa iya. You see, if you go to the Bible and look up these two parables, may ikatulo pa ining kasugpon. The lost son, the parable of the prodigal son. You know how the story goes? Pagkatapos na magtraidor ang aki, bayaan niya ang sa iyang ama, was there a time that the father just sat down, bahala man siya sa buhay niya? Dahil po, sabi kan Ebanghelyo, an ama sa istorya kan alibughang aki, an ama nakatindog sa pintuan kan harong, kada aldaw that the son was away, he was always at the door of the home. How do we know that? Dahil kan nagdesisyon an aki na mag-uli sa saindang harong, nataknaw siya kan sa iyang ama. The father was always looking out their door. Hasinday po siya naghalat na, sige, rani sa kuya, ining aking ining pasawayon, madyadigdi. Bako po, sabi ni San Lucas, he wrote it very specifically. Kan matanaw kan ama an aki na nagdadangadang, dahil siya naghalat. Nagdalagan an ama, sinabat an aki niya. What a beautiful image of homecoming, where God does not simply sit down and wait for us, but God rather steps ahead of us. Sinasabat kita, meets us where we are. Dai po siya nagpupundo sagkod na dai kita nahahanap, dahil lambang saro sa tuya, mahalaga para sa iya. He will move mountains for us, because for God, no one among us is too small or too far away to be worth the effort. Padaba ang lambang saro sa tuya digdi kan mahal na Diyos. Iyo po ini ang parehong pagkamuot
na naeksperyensahan ni Apostol San Pablo, Saint Paul, who tells us in the first reading kung paano siya hinanap kan Diyos. How God found Paul. Sa katunayan po, si San Pablo, di niya man hinahanap ang Diyos. Nata, busy po siya sa sarili niyang mga kasibutan sa buhay. Arog kan ano? He was busy persecuting the early Christians. Pigpapagapo niya ang mga inot na Kristiyano. Halagad sa rong aldaw, mantang yaon po si Pablo sa dalan, pasiring sa Damasco, nahanap siya ni Kristo. Nagpahiling sa iya si Kristo sa sarong bisyon, asin binago ang buhay ni Pablo. Ang dating nagpipersigir kan mga Kristiyano will become apostle to the Gentiles, apostle to the nations. Arog po kaiyan ang nangyayari pag ang sarong tao nahahanap kan Diyos. When God finds somebody who was lost, that person is returned to dignity. Kaya nga ni, itong prodigal son, pag uli sa harong ninda, anong sabi kan ama? Masabi na ko ta so aki, ama ko, pasensya ka na, tabinayaan ta ka, sabi kan ama. Apo daan mga surugoon, baduan siya, nin magayon sa pinan an bitis, nin magayon na sandalyas, so lugan ning singsing. An nawara, ibinabalik ang dignidad. An nawara, ilinalang kaw giraray, pag nahanap na, nakuan na kan mahal na Diyos. St. Paul experienced that. Nasabutan ni Pablo, natanganing makuha mo ang mahal na Diyos, di mo kaipuhan nin anuman na achievements, di mo kaipuhan na may patunayan sa iya, because whether we achieve something or not, God will always and constantly love you, love us. Therefore, finding God simply means allowing ourselves to be found by God. Tanganing mahanap mo ang Diyos, ang sikreto, tugutan mo siyang mahanap ka. Kadaklan na beses po paano, iniisip ta na kita dapatan maghanap sa Diyos. Garo, natukduan kita nin mentality that we should be looking for God. Ay tagagastuhan tapati iyan. Nakaabot kun sa insain na simbahan, nagpilgrimage sa ibang nasyon. I'm looking for God. Hain ka, kagurangnan, muyata kang mahanap. Only to realize that He is here where we are. In truth, God is already looking for us, constantly drawing us to Himself. Yaon siya digdi. Yaon siya digdi. Di mo siya kaipuhan hanapon sa harayo. Ang kaipuhan sana, tugutan mo siya na mahanap ka. Mga tugang, iyo po ini ang imbitasyon sa tuya, ngunya nabanggi. At the closing of this day, you have come to St. Jude, to come to him, to ask for help, to seek hope. Panibagong kusog na ibubusol ka sa masunod na mga aldaw. Allow yourself to be found by God. Allow God to find you. Di na po magparadalagan, magparatago sa Diyos. Di na magparasarig sa sadiri mong kusog, butasin na iyan. Kung pagmati mo, harayoon ka sa iya, allow God to find you. He will find you. Kung sa paghiling mo, mayo ng kapatawadan ang mga kasalanan na naginibo mo, allow God to find you. Asin kung nanluluya ka na sa buhay, arog ka itong ama na sa katahawan kan baha, gusto nang butasan ang kahoy, tanganing siguro mawara naman siya. Kung di naman makukuha ang mga aki niya para sa impa. Pero sa mga oras na ito, nagsarig sa mahal na Diyos. And so that night amidst the flood, it wasn't just the son who was found. Bako lang po ang aki ang nakuan na hanap. The father was also found. Found by God. Dahil nagsarig siya
na an mahal na Dios, iyo an kagtao kan gabos, iyo man an mabawi kan gabos, an mahal na Dios an nagtatabang sa to, siya an satong kusog. Allow God to find you. Dahil sa inman po kita magduman, maski pauro-otro tang bayaan an mahal na Dios. The truth is, we are never truly lost. Pirmi kitang hinahanap kan mahal na Diyos. Tugutan tas yang mahanap kita. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ako ining sa mong mga dulot, asing darhon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Pastor na daing kasagkoran, dai mo binabayaan ang mga karnero mo. At ngani, sa mga paladan na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyuman sa ng mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan mga anghel asin santo, sarabay kaming nagmumuraway kan sa imong kadakulaan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo.
kan siya sa rugarin niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta inian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya man kan kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urug na si San Judas Tadeo sa mong patron, si San Pablo Apostol, asin ang gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama na danay na naghahanap sa to. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo.
hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, ang marhay na pastor, siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
please kneel. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, nalugod ining sakramento na samong inako ngunyan, darhon kami sa imong eerokan, kun sain, an sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ngunyan nagmumuraway, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Magkakaigwa po ning second collection para po ini sa ongoing renovation asin pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Webes. Nag-abot po sa 24,595 pesos and 30 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras ni misa, nagabot po sa 1,713 pesos and 60 centavos. Ang second collection, nagabot po sa 6,592 pesos and 20 centavos. Ipinapaisip po na nagpuuna po ka nakaaging simana ang misa nobinaryo para sa mga namumutan niya tong mga kalag o responso sa good po ini sa Nobyembre 10 sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Sa mga maawot po magparesponso, pakisurat na lang po ang mga pangaran kan mga kalag na buot niya tong girumdumon sa libro o sobre na yaon sa may parish office. Siring man, magkakaigwa po ning special black screening kan pelikulang Moana 2 sa Nobyembre 30 aldaw nin Sabado sa oras na alas 6 sa pagkabanggi sa Ibichara Silver Screen Cinema 1. Para sa mga maawot magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Ipinapaisip po na ang Vicariate of Saint Raphael, the Archangel, sa paagi kan Commission on Social Concerns na sa Nobyembre 9, alas 3 nin hapon, gigibuon ang karampag para sa pangataman kang kapalibutan asin sa kapwa. Ini po sa rong cultural asin environmental stewardship rally. Iniimbitaran ang gabos na makisumaro asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Maawot mi mampong pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana, mga anonymous, 2,000 pesos, 1,400 pesos, 1,000 pesos, 200 pesos, tulong anonymous na 500 pesos, Belen de la Torre and Family, 1,000 pesos, Baldon Family, 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indogabos sa aktibong pagpartisipar sa pagsuporta sa tuyang parokya and to our liturgical ministers who assisted at this Mass. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan lugod kamo asinan sa indong namumutan sa buhay, sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.